Annertuaat. Aasianni Nukissiorfiup nillusaasua ippassaq ataasinngornermi unnukkut ikuallammat illoqarfimmi innaallagissamik pilersuineq kalluarneqangaatsiarpoq. Tanki tungaani inni annertoorujuk ikumagami taavalu putsigaatsiarluni. Isumaqarpunga siulleq takkuttut tassa tankersuit ikuallattut. Inuugujoq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat Qanorooq aallartinneqarpoq, isiginnaarluarisi. Tassa Aasianni Nukissiorfiup nillusaasua ippassaq ataasinngornermi unnukkut ikuallammat illoqarfimmi innaallagissamik pilersuineq kalluarneqangaatsiarpoq. Ruujorit aqqutissaat ikuallassimasut qatsereernermi paasinarsivoq. Aasianni ippassaq unnukkut ikuallattoq innuttaasunit arajutsiuminaappoq. Tanki tungaani inni annertoorujuk ikumagami taavalu putsigaatsiarluni. Isumaqarpunga siulleq takkuttut tassa tankersuit ikuallattut. Aasiaat innaallagissiorfiata eqqaani ippassaq unnukkut nalunaaqutaq 17.30 missaani ikuallalerpoq. Politiit qatserisartullu ornigupput. Qatserisoqareermallu ruujorit aqqutissaat ikuallassimasut paasinarsivoq. Siullermik biilersuarnittut qulaatungaani suliaqarput. Taava uagut slangecenteriniittugut ataatigut nillusaasussanngoratta. Holdera piumaffigigamitigut taava sissakkut takanunngorpugut. Soorunami qulaatungaa pujuinnarsuuvoq innerinnaalluni. Taava ungasianiit siullermik nillusaalluta aallartippugut qamisaanerunngikkaluartut nillusaanerinnaalluni. Ataatungaanoqarpugut. Ataalu qatserlunga aallartillugu. Una video Flemming Rosing Brobergip immiussaa Facebookimi 180-init siammarterneqarpoq. Hans Filippussen Fleischerilu tassani qatsereqataavoq. Takanani naqqatungaaniilluni naluara allanik ersinnersut kisianni ataaninngaanniit ikumasut annertoorujussuuvoq innerinnaavoq iluatungaa. Annertooq qatsigassaq. Taava aamaartoq annertullu. Kiappoq, suu. Ataatungaaniilluni soorunami puiliortorsuummat isikkiviluppoq, taava qatserilluta aallartikkatta aalanngunnerani isikkiveruteqartarpoq. Massakkut qamiusalereerpaa taaka annikillingaatsiarpoq kisianni suli ikumooq takusinnaavarput. Maani tungaanut. Nalunaaqutaq 18.52 ikuallattoq qaminneqartoq sulilu pujuliungaatsiartoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiissutigaat. Aasianni qatserisartut innuttaasut ilaannit kaakkunneqarput. Taavalu ippassaq Neriffiup nalaaniimmat. Ilimagisinnaagakkit nerinatillu suliartorsimassasut. Pajuppassi. Qatserisartut. Biilernitsinni aamma allaffigitillattaarpunga aallersinnaasunga tunniusserusutaminnik. Uangalu marluk allaninngaanniit erfeqarinni. Aasianni Nukissiorfiup nillusaasuata ikuallannerata kingorna illoqarfik akunnerni arfinilinni qaminneqareersorlu pilersorneqaqqilersoq Nukissiorfiit nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaanniit tusagassiuutit pillugit aalajangiisartutut ilaasortat nutaat toqqarneqarput, kultureqarnermut naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Naalakkersuisunit siulittaasutut toqqarneqarpoq Kirsten Thomassen sinnerilu ilaasortanngortut tassaapput Maria Simonsen, Dorthe Olsen, Irina Jeppsson, Nino Fencker aamma Ane Maria Christiansen. Tamanut tusagassiissutigineqartut imarisaat sunniutaallu pillugit naammagittaalliutigineqartut aalajangiisartut pingaarnertut ilaatigut suliassaraat. Aalajangiisartunngorlaat ukioq manna aggustip aallaqqaataaniit 2029 juunip 30-ata tungaanut atuuttussatut toqqarneqarput. Narsami nersutit kingulliit sapaatip akunnerata siuliani toqorarneqarput, ilaallu savaateqarfimmut Uummannartiivaqqamut nuunneqarlutik. Innovation South Greenland taama allaaserisaqarpoq. Narsap iluani ukiorpassuarni savaateqarsimasoq naggataanilu nersutaateqartoq Sofus Frederiksen unippoq. Taassuma ukiorpassuarni Narsap iluani nunaateqarneq aalluppaa massakkullu uninniarluni aalajangersimalluni. Narsap ilua maanna oqaluttuaannanngoraluartoq savaateqarfimmi Uummannartiivaqqami meeqqat akornanni neriuut ikinneqarpoq. Tassami uku qatanngutigiit sisamat nuannaarutigeqisaminnik nersutinik angutikuluuaqqanik marlunnik Sofusimiit tunisipput. Nersutillu immuliortut marluk arnavissat sisamat angutikuluorlu ataaseq maanna savaateqarfimmi pilersuisussanngorput. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC naggueqatigiit arnartaannut nunatta oqaluttuarisaanerani siullermeertumik Sisimiuni ataatsimeersuartitseqqammerpoq. Naggueqatigiit arnartaat 42 nunatsinnit Alaskamit Canadamiillu Sisimiuni ataatsimeersuarnermi oktoberip 27-aniit 29-at ilanngullugu peqataapput. Tamatuma saniatigut Chukotkameersut attaveqaatit atorlugit peqataatinneqarlutik. Aatsaavissuaq naggueqatigiit inuit arnartaat ataatsimeersuarpugut. Ukiuni 50-inngulersuni ICC piuvoq aatsaallu pilluni. Nalunngilara siornatigut kissaatigineqartarnikuugaluartoq kisianni arlaatigut tunuarsimaarfigineqartarsimavoq. Naggueqatigiit arnat pisinnaatitaaffii aamma nakuusernermik pinaveersaartitsineq ataatsimeersuarnerup ingerlanerani sammineqarput. Tamatuma saniatigut ataatsimeersuarnermi kulturi atugarissaarneq imminullu paarineq aamma sammineqarlutik. Alaskami Canadamilu nunatsinnilu annertuumik sammisagut tassaapput arnat assigiinngitsutigut immikkoortitaasarnerat, soorlu arnat toqunneqartartullu Alaskami Canadamilu, nunatsinnilu aamma soorlu Canadamilu Alaskamilu aamma kisitsisimalillugit taamaappoq nakuuserfigineqartarnerit suli ajoraluartumik annertunerat, assigiinngitsutigullu allatigut immikkoortitaasarnerit, qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanissaanut kaammattuutitsinik imaqarpoq una nalunaarut. Naggueqatigiit suleqatigiinnerulernissaat misilittakkanillu avitseqatigiinnerunissaq sulissutigineqassasut inuit arnartaasa ataatsimeersuarnerannit nalunaarummi ilaatigut allaqqavoq. Isumaginninnerup iluani suliaqartarnerni assigiinngitsuni. Amerlasuutigut periutsinik nassaarniartarpugut immaqa nunatta avataanut nassaarniarluta immaqa nunanut avannarlernut Danmarkimulluunniit qiviarluta. Uani tamakkuninnga suliallit amerlasoorpassuit arnat ataatsimoortinnerini paasivarput periutsit naggueqatigiit inuit uagut akornatsinni pigereerikkagut imaluunniit pilersinneqarsimasut soorlu Inuit Nunaanni Canadami Alaskami nunatsinniluunniit qanoq nalitutiginersut. Nalunaarut tuluttut allanneqarluni naammassisaq kalaallisuunngortinneqareerpat akisussaasunut ingerlateqqinneqassasoq siulittaasup aamma oqaatigaa. Kaammattuutigineqarpoq taakkua periutsit soorlu inulerinerup iluani, uagut nammineq pilersissimasagut qanortoruna atorneqarnerulik aammalu periutsit taakkua soorlu uagutsinnut kinaassutsitsinnut kulturitsinnut naleqquttuusut Canadami Alaskamilu paasineqareerpata taava aamma nunatsinni paasisassarsiorfigalugit atorluarneqarsinnaanissaat periarfissaalluarmat, Naalakkersuisunut aqutsisoqarfinnullu tamanut tamanna kaammattuutigivarput. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC aappaagu juulimi ataatsimeersuassapput. Taamatullu arnat ataatsimeersuartarnerata nanginneqarnissaanut suliakkiillutik siulittaasup ilanngullugu oqaatigaa. Afghanistanip avannaani nuna ataasinngormat sajuppoq. Richterip uuttuutaa malillugu 6,4-mik nuna sajuttoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Toqusutullu nalunaarsorneqartut amerleqqipput. Inuimmi 24-nit ikinnerunngitsut ajunaarsimasut sumiiffimmi oqartussat ilisimatitsipput. Ataatsip missaani nuna sajorujussuarpoq. Anillappunga, ukuarali naartusoq taqqamani toquvoq. Qaammatit qulit matuma siorna katipput, maanilu inuunini annaavaa. Suna tamarmi sequmippoq, sumukarfissaqanngilanga. Illumalu sanaqqinnissaanut atortussaqarnangalu aningaasaateqanngilanga. Myanmarip ukiumoortumik piffissaq siallertarfia qaangiuppoq. Tamannalu nalliussiniarlugu ullut arfineq-pingasut ileqquusumik festivalertitsisoqarpoq. Qummoroortartorput ballonginillu qullartitsillutik. Myanmarimi naalakkersuisoqarfiit balloninik sanallaqqinneqqusaatsinneqarlutik unammisinneqarput. Naalakkersuisoqarfiillu illoqarfiit pingaarnersaanni Naypyitawmi balloninik 14-inik qullartitsipput. Inuk Jørgensenip filmiliaa naatsoq Mexicomi filmfestivalimi pingasorsuarnik nersornaatisivoq. Filmeeraliaq Entropy Mexicomi filmfestivalimi Tulumimi sapaatip akunnerata naanerani pingasunik nersornaatisivoq. Imagine you had to go on a journey. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu filmeeraliani nuannarineqarnerpaatut toqqagaavoq. Inuk Jørgensen ilitsersuillaqqinnerpaatut nersornaasigaavoq. Kiisalu Frederik Elsnerip Nanuumeersup erinnianik nipilersuutitaqarnermigut filmeeraliani nipilersuutiginnerpaatut toqqagaalluni. Filmeeraliaq Copenhagen Docsimi 2024-mi takuteqqaarneqarpoq, nunatsinnilu Nuuk Filmfestivalimi siorna septembarimi takuteqqaarneqarluni. Tulumui tassaavoq filmit pillugit nalliuttorsiorfik, avatangiisit silap pissusiap piujuartitsinerlu pillugit nunarsuaq tamakkerlugu filminik takutitsiffiusoq. Filmeeraliatut sivisussusillit festivalini aaqqissuussanilu takutinneqarnissaminnut piukkunnarluinnartuupput. Entropyli taama soqutigineqartiginissaa takorloorsimanngilara, ilitsersuisoq Inuk Jørgensen tusagassiorfinnut nalunaarummi oqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera kalaallit isaanit isigalugu Entropymi sammineqarpoq. Ilitsersuisoq Inuk Jørgensen Sverigemi najugaqarpoq, Qaqortumili peroriartorluni. Silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqariarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit. Unnuk manna immikkoortup aappaa ugguuna kanalikkut aallakaatinneqassaaq. Taassuma tassalu ullumikkut Qanoruumiit takutikkumasagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.